Vim li cas nyob rau ntiaj teb no neeg yuav ntseeg xas xab nas phuv coob luaj li? Es xas xab nas phuv no ne, Phaj Phuj Thawj Caub qhia txog dab tsi xwb? Qhov tiag lawm, xas xab nas phuv no Phaj Phuj Thawj Caub qhia txog qhov tseeb ntawm yus tus kheej thiab qhia txog qhov tseeb ntawm lub ntiaj teb. Qhov tseeb tiag ntawm lub tsib uas Phaj Phuj Thawj Caub qhia ces yog kev txom nyem yog dab tsi, vim li cas thiaj ua rau yus txom nyem. Txoj hau kev daws kev txom nyem thiab txoj hau kev ua raws daws kev txom nyem. Plaub yam no xwb yog qhov tseeb uas Phaj Phuj Thawj Caub qhia txog lub tsib ntawm neeg ntiaj teb. Yog sawv daws tsis paub txog plaub yam no ces txawm yus yuav muaj npaum twg los yeej muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Txawm yuav yog huab tais los yeej muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Thiab qhia txog qhov hais tias leej twg ua zoo ces nws tau txais txoj kev zoo, leej twg ua phem ces nws tau txais txoj kev phem li qhov nws ua ntawd. Neeg txoj kev phem ntawm neeg, tsis muaj ib tug neeg twg es yuav los pab daws tau los ntawm ib tug neeg twg, xws li yuav tua tsiaj tua txhu, txi ub txi no, ua ub ua no, thov ub thov no es kom neeg cia li dim. Neeg txoj kev npam kev khaum uas tus neeg ntawd tau tsim dhau los lawm, es cia li tawm mus ntawm tus neeg ntawd, ua tsis tau li ntawd. Leej twg ua txoj kev phem kev zoo li cas lawm ces nws yuav tau txais txoj kev li qhov nws ua ntawd xwb. Tsis muaj ib tug neeg twg yuav daws tau li. Qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb uas Phaj Phuj Thawj Caub qhia txog. Qhov uas muaj Phaj Phuj Thawj Caub tshwm sim rau lub ntiaj teb no ces yog muaj peb yam nkaus xwb, xws li txawj laus, txawj mob thiab txawj tuag mus. Yog tsis muaj peb yam no ces yuav tsis muaj Phaj Phuj Thawj Caub tshwm sim rau lub ntiaj teb no. Qhov ntawd yog ib qho qhia li ntawd, thiab qhia txog hais tias neeg yuav poob rau ntuj tawg ntuj txiag teb tsaus, yog neeg ua li cas neeg thiaj ho poob rau ntuj tawg ntuj txiag teb tsaus. Thiab qhia txog qhov hais tias neeg yuav tau nce rau ntuj ceeb tsheej, neeg yuav ua li cas, thiab yuav ua cas neeg thiaj tsis tau rov qab yug los ua neeg ntxiv lawm, neeg thiaj tsis muaj txoj kev txawj laus txawj mob thiab txawj tuag mus. Yog thaum neeg tseem muaj txoj kev txawj laus txawj mob txawj tuag mus ces neeg txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev ntshaus siab chim siab yeej tsis paub tag. Qhov no yog qhov me me uas tham li ntawd xwb, qhov uas Phaj Phuj Thawj Caub qhia tseem ntau tshaj no pua npaug phav npaug, ntau heev.